Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurahkan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga beliau, para sahabat beliau, orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau, orang-orang yang istiqamah untuk mengikuti sunnah-sunnah beliau, menjalankan sunnah-sunnah beliau sampai hari kiamat nanti, dan mudah-mudahan kita semua dimasukkan oleh Allah ke dalam golongan mereka, amin Allahumma amin. Ikhwah akhwat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hari ini kita ingin melihat sebuah lokasi yang sangat disayangkan sekali. Di lokasi ini banyak remaja-remaja yang kemudian meminum obat-obatan, dan obat-obatan itu adalah obat-obatan oplosan. Nah, mungkin mereka ingin mencari kesenangan, ingin mabuk-mabukan, tapi ternyata yang mereka lakukan adalah sesuatu yang sangat fatal. Mereka mengoplos obat-obatan yang dijual di apotik-apotik untuk kemudian dikonsumsi supaya mabuk seperti itu ya. Padahal itu jangankan yang oplosan, yang asli pun itu dilarang di dalam syariat Islam. Dilarang oleh Rasulullah SAW, dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah anak-anaknya umat Islam. Ini adalah bukan orang-orang yang tidak beragama. Ayah ibu mereka umat Islam, kan tetapi mereka melakukan hal yang semacam itu. Dan kita ingin ke lokasinya. Kemarin saya dapat kiriman video bahwa lokasinya tidak jauh dari tempat tinggal saya di daerah Kayu Batu sini. Ini di Pembong Hulu ya, di Pembong Hulu. Maka ini juga PR untuk kita semua, karena anak-anak umat Islam, generasi-generasi yang akan datang itu melakukan hal yang semacam itu adalah sesuatu yang bertentangan dengan agama kita, agama Islam. Sementara kita mayoritas umat Islam. Ini PR untuk kita semua, untuk para orang tua, untuk para pemerhati anak-anak, untuk para pemerintah juga. Kita akan menuju ke sana. Dia terletak di di belakang stadionnya. Nah, kita akan menuju lokasinya. Ini dari stadion sepak bola, kita akan ke lokasi di sini. Nah, ikuti terus perjalanan ini, kita menuju ke lokasi. Kita lihat kemarin mendapatkan kiriman sebuah video, dikatakan tidak jauh dari tempat tinggal saya, bahwa di tempat itu banyak bungkus-bungkus obat-obat yang biasa dijual di apotek, yaitu obat-obat batuk. Jadi jangan kemana-mana, ikuti terus. Ini lihat jalan sini, kita lihat jalan sini ya. Sebentar lagi kita akan sampai. Ini jalannya. Kemudian setelah itu ada jalan kecil, nanti belok ke sebelah kiri ada jalan kecil, kita masuk ke situ. Ternyata di situ, karena memang tempatnya agak tersembunyi ya, maka mungkin mereka suka nongkrong di situ, kemudian mengkonsumsi obat-obatan oplosan tadi. Kemarin banyak sampah-sampahnya itu di bawah pohon itu. Nah, ini kemudian kita belok ke sebelah kiri nih, nah lewat jalan sini, kita lihat di sini mana. Nah, ini sudah terlihat nih. Nah, kita lihat ini banyak komik nih. Ini bekas obat batuk. Ini kalau sekedar batuk tidak juga sebanyak ini gitu ya. Tidak juga sebanyak ini minum obat batuknya. Mestinya ini ada sesuatu. Mesti ada sesuatu di sini. Nah, kita lihat lagi lebih ke dalam. Kita perhatikan. Nah, ini malah
lebih banyak lagi. Ini malah lebih banyak lagi. Coba lihat. Ini obat batuk. Obat batuk komik. Karena sangat mudah untuk didapatkan. Sangat mudah untuk didapatkan. Sangat mudah untuk dibeli. Ada di apotek-apotek kita. Dan dikonsumsinya di sini. Dimakannya di sini. Ini agak tersembunyi sedikit aja sebenarnya dari jalan yang tadi kita lewati. Itu jalan yang tadi kita lewati. Nah, jalan yang tadi kita lewati itu. Nah, masuk ke sini. Jadi jalan yang tadi yang kecil. Nah, kita bisa lihat nih. Masya Allah. La ilaha illallah. Ini sesuatu yang sangat memprihatinkan. Generasi muda yang kita harapkan bisa menjadi generasi yang baik, tapi ternyata dirusak oleh obat-obatan seperti ini. Dirusak oleh hal-hal yang semacam ini. Tentu ini karena pergaulan. Tentu ini karena pergaulan. Teman-teman yang buruk itu akan menyeret temannya yang lain untuk kemudian melakukan hal yang buruk. Ini di situ juga masih banyak. Di sini juga banyak. Ini hutan ini ya. Nah, ini kalau batuk tidak mungkin sebanyak ini ya. Tidak mungkin sebanyak ini. Masa batuk minumnya sebanyak ini gitu. Bisa muntah-muntah kira-kira. Kalau batuk kemudian minumnya sebanyak ini sama kotak-kotaknya nih, kotak-kotaknya juga. Artinya apa? Ini memang untuk sebuah agenda gitu ya. Untuk sesuatu yang dilarang. Nah, berkaitan dengan larangan di dalam Islam, itu ada banyak hadis dari Rasulullah SAW, tambah juga ayat-ayat Al-Quran tentang mengkonsumsi sesuatu yang memabukkan. Antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, kata Allah Subhanahu wa taala, "Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuh." Kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya khamar itu dulunya asalnya adalah anggur yang kemudian dijadikan minuman yang memabukkan. Jadi dahulu asalnya memang khamar itu minuman yang memabukkan yang terbuat dari anggur. Terbuat dari perasan anggur, dari anggur. Akan tetapi kemudian diberlakukan secara umum untuk sesuatu yang lainnya yang juga memabukkan, yang menghilangkan akal juga. Sebagaimana itu dikatakan oleh Nabi SAW dalam hadis, kullu muskirin khamrun. Setiap yang memabukkan, artinya apapun, walaupun dia bukan anggur. Nah, yang semacam ini juga termasuk. Kalau dia kemudian memabukkan, menghilangkan akal, itu juga berarti memabukkan. Kullu muskirin khamrun, kata Rasulullah SAW, setiap yang memabukkan itu adalah khamar. Wa kullu khamrin haram, dan setiap khamar itu hukumnya haram. Nah, dalam ayat tadi Allah Subhanahu wa taala mengatakan apa? Innamal khamru, sesungguhnya khamar, wal maisir, dan judi, wal ansab, dan mempersembahkan binatang sembelihan untuk berhala, wal azlam, dan mengundi nasib dengan anak panah. Itu kata Rasulullah, kata Allah Subhanahu wa taala, rijsun min amali syaitan. Itu adalah perbuatan yang kotor, perbuatan yang menjijikkan, min amali syaitan, termasuk perbuatan setan. Jadi apa yang terjadi ini kita lihat yang terjadi kepada remaja kita nih, generasi kita, itu adalah apa yang dilakukan oleh setan, dan memang yang menggoda mereka adalah setan. Maka kita perlu untuk mulai berpikir ya, memperbaiki para remaja ini. Bagaimana caranya? Ini PR kita bersama sebagaimana tadi kita sampaikan. Sebanyak ini. Sebanyak ini. Makanya kata Allah Subhanahu wa taala, lanjutan ayat itu, fajtanibuh, jauhilah oleh kalian. Kita lihat lagi di sini masih ada. Jauhilah oleh kalian hal-hal yang tadi disebutkan. Khamar, sesuatu yang memabukkan. Kemudian apalagi? Maisir, judi, ansab, menyembelih untuk berhala, azlam, mengundi nasib dengan anak panah. Mengundi nasib dengan anak panah. Banyak sekali. Ini ada lagi di sini nih. Daerah lainnya lagi nih, posisinya masih dekat situ. Ini juga ada di sini. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ini
hal-hal yang memabukkan, apapun bentuknya, apapun jenisnya, itu menghilangkan akal dan merusak mental. Apalagi anak-anak yang masih remaja, generasi kita. Kalau mentalnya rusak, akalnya rusak, mereka akan menjadi orang yang tidak waras, menjadi orang yang linglung, menjadi orang yang kemudian tidak mengerti apa-apa. Bagaimana ingin memperbaiki masyarakatnya, bagaimana ingin mendatangkan perubahan. Ini masih banyak. Ini, lihat. Ini kita perhatikan coba. Nah di sini juga, masya Allah, la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Banyak sekali. Iya, ini sepertinya di sini markas ya, markas untuk melakukan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi di hutan ini. Ini posisinya di hutan ya, apalagi di hutan banyak hantunya di sini, banyak setannya. Jadi sudah dari luar hutan digoda oleh setan, kumpul lagi di sini. Tambah setannya, tambah banyak. Makanya godanya semakin berlipat-lipat. Nah, terkait dengan ancaman lainnya, di dalam hadis Nabi besar Muhammad SAW, bahkan dalam banyak hadis Rasulullah SAW itu bersabda juga. Kata Rasulullah SAW, Inna lillahi ahdan liman syaribal muskir. Sesungguhnya Allah berjanji terhadap orang yang mengkonsumsi sesuatu yang memabukkan. Apa? An yasqiyahu min tinatil khabal. Bahwa Allah akan memberinya minum dari tinatul khabal. Kemudian ada yang bertanya kepada baginda Nabi besar Muhammad SAW, apa itu tinatul khabal? Lalu kata Rasulullah SAW, usaratu ahlin nar, yaitu perahan, darah dan nanah para penghuni neraka. La ilaha illallah. Jadi ya, ini pesan juga untuk para remaja, siapapun mungkin yang menonton video ini, ada yang biasa datang ke sini, maka ingatlah ancaman dari Nabi SAW, bahwasanya siapapun yang mengkonsumsi sesuatu yang memabukkan, apapun jenisnya, maka nanti pada hari kiamat di dalam neraka Allah Subhanahu wa taala akan Allah beri minum dari tinatul khabal. Dari apa? Dari darah dan nanah para penghuni api neraka yang berbau busuk itu. Apa kalian mau mengkonsumsi darah dan nanah para penghuni neraka? Jangankan darah dan nanah penghuni neraka, darah dan nanah manusia yang ada di dunia itu menjijikkan. Apalagi darah dan nanah para penghuni neraka. Apalagi darah dan nanah para penghuni neraka. Maka itu juga akan sangat menjijikkan sekali, Maka tinggalkanlah yang semacam ini, berhentilah, taubatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Belum terlambat. Yuk kembali ke jalan Allah. Taubat kepada Allah, isi waktu dengan hal-hal yang positif, olahraga misalnya, atau kalau bisa hadir ke majelis-majelis kebaikan, majelis ta'lim untuk menambah pengetahuan tentang agama, supaya semakin takut kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya semakin takut kepada api nerakanya Allah Subhanahu wa taala, kemudian mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai melakukan hal-hal yang semacam ini. Apalagi tadi ancamannya sangat mengerikan. Di samping diminumkan dari darah dan nanah para penghuni neraka yang berbau busuk, kemudian di dalam hadis yang lain Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kata Rasulullah SAW, salasatun la tuqbalu lahum salat. Ada 3 golongan yang tidak diterima salat mereka. Satu pun salat yang dikerjakan tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Rasulullah, wala turfa'u lahum hasanat, dan tidak akan pernah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikannya ke langit. Artinya tidak ada satupun amal saleh, kebaikan yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satu dari 3 itu disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa? Syaribul muskir, orang yang meminum sesuatu yang memabukkan, hatta yashwa, sampai dia sadar dari mabuknya. La ilaha illallah. Maka akan menjadi sia-sia semuanya. Akan menjadi sia-sia. Ditambah lagi, ini yang suka mengkonsumsi ini, bahwa ketahuilah sesungguhnya yang tersiksa nanti bukan hanya orang-orang yang anak-anak yang mengkonsumsinya saja, tapi kedua orang tuanya. Ketika anak-anak itu kemudian tidak melakukan kebaikan, melakukan maksiat, dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang tuanya juga akan mendapatkan imbas siksa dari Allah Subhanahu wa taala karena keteledoran mereka.
Maka ayo kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala, taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya ini ya. Ini sekali lagi ini disampaikan kepada pihak-pihak yang bertanggung jawab bahwa ini adalah PR kita semua. Ini adalah PR kita semua, tidak jauh dari jalan. Ini adalah PR kita semua. Orang tua, kemudian para pemangku jabatan, pemerintah, para pemerintah, orang-orang yang bertanggung jawab, para pemerhati anak-anak dan lain sebagainya. Ini adalah tugas kita semua, harus memperhatikan ini, karena ini akan merusak akal mereka, akan merusak mental mereka, akan menjadikan mereka orang-orang yang kemudian tidak baik. Nah, mudah-mudahan kita bisa jeli terhadap ini semua dan kemudian kita bertindak cepat. Bertindak cepat. Mudah-mudahan kita bisa lakukan. Ya mungkin segitu aja video pada pagi hari ini. Ini sekedar informasi untuk menjadi perhatian kita semua, bukan untuk membuka aib orang lain, karena di sini juga tidak ada siapa pelakunya. Kita hanya ingin menyampaikan bahwa di tempat kita darurat anak-anak yang mengkonsumsi obat-obatan, oplosan semacam ini, biarpun bukan oplosan, yang asli pun juga itu adalah sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang dilarang dalam agama Islam. Maka kita sebagai umat Islam, pemeluk agama yang dibawa oleh baginda Nabi besar Muhammad SAW, harus memperhatikan hal semacam ini. Jangan hanya mengurus urusan dunia saja, ini urusan akhirat. Urusan akhirat termasuk juga urusan dunia, karena kalau mereka dibiarkan terus-menerus seperti ini akan merusak. Maka ayo sama-sama kita pikirkan bersama bagaimana caranya untuk menanggulangi ini. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala untuk bisa menyelesaikan permasalahan ini. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in.